Swrangsal sanjwrao kaisa pandani bisingtwi Monusoi Lengtani Jamar Twisa Chapaliya kamio dal bidal bodol yakarwi five family ni 17 voters romkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamrok sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. A salni pandao manjakha BJP ni khoroksa adong Paritosh Debbarma, Longtrai Valley Boarding Housing ni Chairman Joy Bahadur Rupi no khobwi tei kubun adongrok. Abo belai kheno nangkukmani kok, tabuk main kok hwnkha khe abo hai se, Tipra Motha khlaikha borok, CPIM khlaikha, Congress khlaikha, borok saimankha tabuk je Bharatiya Janata Party, o party simino jotoni bagwi samung khlaiwi, kaham khe samung khlai tongo, joto parani bagwi samung khlai tongo, nini smart city ni logi o smart gaon khainani bagwi bo chaitogwi tongo hwnwi saimanmani bai. Tabuk omo hai para parani borok rok bo haino tini yapri sewi tongkha Bharatiya Janata Party bwkhago. Chwng saimankha Modi ji ka jo prayas hai smart city banane ka, smart city ban raha hai, abhi dekh raha hai, har gaon mein dekh raha hai, smart city ka saath gaon bhi smart ho raha hai, wo shushk mein abhi gaon gaon mein parivartan ka awaz aa raha hai. Abo hai hini borok chongwino tini o jagao chwng parani borok bo haino, gramni borok bo haino, chwng gaoni borok bo haino, chwng sohor bai baksano poriborton wngnani nangnai. Parao, para hwnkha khe no je kwlwgwi tongnani nangnai a kok ya. Parani borok bo haino sohor bai baksano chwng samonjossota twi yapri mesalainai a kokno kaham khe saimansukmani bai. Tini o sara Tripura rajyo o protekta ADC area o tini kwbangma bodol yakarwi, specially tabukni o jorao hwnkha khe Tipra Mothano no bishesh khe yakarwi Bharatiya Janata Party o phai tongkha. Aboni karon hwnkha khe borok saimankha je Tiprasa thansa, Tiprasa thansa, Tiprasa thansa hwnwi borokno emotional blackmail simi se khai tongo, neta bai neta hwnkhe mililaijak, public no hwnkha khe khagwi tonjak, abo borok romwi man thangkha. Tangwi hwnkha khe tabuk social media ni jora, tabuk radio ni jora ya. Radio ni jora o hwnkha khe Akashbani Agartala khobor porio Budurai Debbarma phan, Torubala Debbarma phan hwnwi sawi norok khwnadi Bakatola hwnwi sawi tongkha khe Bakatola asuk asugwi bui abono khwna khe soi hwnwi hino. Tabuk hwnkha khe social media o nugwi tongo bobo kubui bobo tatal. Aboni bagwi saimankha yang khe Tiprasa thansa hwno, yang khe Tiprasa thansa no twi dunlai o 48 Koromsora jottoni se affected wngkha. Tabuk nai naimani o jaga o wansa hwnkhe phai uskango phai neta wng phaikha. Tiprasa rok puilani simi Tiprasa thansa hwnwi himnai rok hwnkha khe tak kormi wngwi tongkha. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang.